kala ei ole ja noh , see , need kiirlaevad minu mõte , kas see õige mõte on , aga nii kui need kiirlaevad käima hakkasid , need väiksed esialgu 1996. jah . aastal , nii hakkas vanasti me saime , vaata septembri alguses hakkab see lõhe ja forell jõkke minema , nii , siis kudema . saite neid tuli , eks ole . siis oli kogu aeg , mitte üks päev me ilma kalata olnud , aga nii kui need kiirlaevad käima hakkasid , see oli nagu noaga lõigatud mõni üksik . ehk siis nad tekitavad ikkagi sellise laine ja see laine rikub siis kaldal kõik need kudemise võimalused ära või mis säärane see jah , põhjus see võib rikub olla ? selle merepõhja üldse ära , sest see vint ju võtab veekeerise . jah . see tõmbab ju veekeerist , tuleb allapoole , see laine käib juba põhjas , see veekeeris käib põhjas juba , ma arvan , et üks 6 meetri peal või . ahah , nii et ta mitte ei tule veepinnalt , vaid ta läheb ikka ta sügavuti . läheb sügavusse , veepinnast tuleb ka laine või see suur murdlaine , kui see laev läheb , aga ta läheb ju , keerutab sügavusse , tuul lükkab pealt laine jah . ja hoovuse sisse , aga see see keerutab ja keerutab seal ja siis vaata , see keerab palju selle siia põhja segamini siis . ja vanasti palju neid mürke lasti siia kurat vette , eks nüüd on need kuradi puhastusjaamu ja värk , vanasti oli neid väga vähe ju , jah , vanasti kõik läks see kõik solk merre , läks eks vette ole . jah , ja see laine keerutab selle kõik sealt lahti ju ja see lest on kadunud , vanasti oli , panid lestaaeg võrgu sisse , samasse siit meie sillast vähe ülesse , ühe võrgu peale 20 kilo , see oli niisugune keskmine saak . oh sa mait . jah , nüüd tead , kui sa 1-2 lasta saad siit , saad ainult kas panni peale , eks ole . jah , ainuke koht , mis on puhtam meri seal ja läheb äkki sügavaks seal , need lained nii palju kurja ei tee , on Naissaar . Naissaares me oleme Margusega käinud , mu pojaga , tal on see kiire paat , et noh , oleme suve jooksul 1 või 2 korda käinud , sealt saad 20 kilo võrgu peale ikka lasta . aga siin ei ole ja siin kaob see lest , on paikne kala ja tema söögikohad on kindlad . lähevad segamini , kudemiskohad , pluss veel see mudilane , mis tuli , mis sööb tema marja . vot räägi sellest mudilasest ka , see on siis pilsiveega ilmselt tulnud kuskilt kaugelt maalt . ilmselt jah , on tulnud kuskilt kaugelt ja siin vanasti ei olnud teda üldse siin , ütleme , ta hakkas üks 5-6 aastat tagasi siia ilmuma . nii et siis on ikkagi kruiisilaevadega tulnud eeldavasti kindlasti jah . või siis kaubalaevade Muuga lahest , sest ta ujub siia ka . esialgu oligi vist Muugal kuidagi rohkem , siis hakkas siia sigima ja nüüd ta läheb mööda põhja , mööda meie merd laiali siin jah . ja vanasti sai , mul on räimevõrgud ka , sai ikka kevade ja sügise räime püütud  aga ütleme , aprillis veel saab , ma ei tea , kus see kala siis on , kas ta on sügavas või talveunes või talvel teda ei ole . aga aprilli lõpus hakkab tulema , räimevõrku enam panna ei saa , siis läheb neid pisikesi mudilisi , see räimevõrk täis ja räim sisse enam ei lähe . ei lähe , kuna mudilased ees jah . jah , aga nüüd on huvitav , vanasti oli teda suve läbi , mitte vanasti , noh , 2-3 aastat tagasi , aga nüüd on , ta ilmub välja maikuuses . maikuus mul on spetsiaalsed need mudilise võrgud siin 30-sed ja 20-sed . kuradi priima kaup on . et ikkagi saab teda ikkagi süüa , sest keegi rääkis temast , et teda ei ole söödav , aga kotlet on hea jah . oh jumal , tal on nii hea liha , aga tal on suur pea ja vähe liha , vaat mis viga on . sellest väiksest , mis räimevõrku läheb , sealt ei saa mitte midagi , sealt no siis võib-olla , et päeva läbi teed , siis saad paar panidet kotletti , sealt ma vileerin ära , nii et puhastan ära , pesen puhtalt . paras endamine ikkagi . jah , vileerin ära , siis kont välja , nahk maha ja siis läbi hakklihamasina siis saad , aga suurematest saab ilusti teha , siis saad niisugused parajad nii pikkisi , kurat , siis seda vileerida saad ilusti ja maikuuses on ja siis kaob ta ära , kus ta nüüd läheb , huvitav . siin 2-3 aastat tagasi oli teda suve läbi ja nüüd on maikuuses on ja nüüd pole üldse , kus ta nüüd läheb ja mismoodi ta elab , ma ei tea seda , sellest mudilisest rohkem midagi . 86 läksid merele ja täna on meil 2016 , siis võib öelda sulle , et sa oled 30 aastat käinud kalal siin . jah , võib nii ka öelda jah . ja et siin on , sa oled ikka tegelikult ka meie küla nagu selline , meie küla üks selline noh , selline turvaelement või talismaan , et siis kui sa näed , et Jüri jälle , kas ta tuleb oma käruga rattaga üles mööda rõmmuteed ja sõidab tast mööda , tervitad või siis ta läheb oma ja või noh , vahva on see , kui ta alati vastu tuleb , et kui sa temast mööda lähed , siis ei ole nii vahva , aga kui sa nagu talle vastu sõidad , kas ta siis tuleb või läheb , siis on nagu vahva , vaatad jälle , kas tal on midagi , kuigi see käru on , tundub ühesugune , ei teagi , kas kala saab , aga sa praegu ikkagi , sa nagu tundub , et sa nagu ikkagi kala väga palju ei saa . ega ei saa jah , et noh , aga no oma kala on ikka olemas . oma kala saad kätte . vanasti ma sain ikka siin naabritele ka anda ja külale , eks ole . jah , siis oli küll jah , siin isegi aastat 4-5 tagasi sai siin vahest suvel ahvenet , nii et
ükskord oli nii palju ahvenat võrgus, et kutsusin Aino kurjad appi, et aitas kasti kurjad silla peale tõsta. Ah, isegi nii hull oli. Jah, aga nüüd on ka ahvenat ka vähe, noh, 4-5 tükki saad ja vahes 10 tükki, aga vimba tuleb natuke ja noh, niisugused karu. Ja räimes tuleb, ujub suu laiali seda jämeda silmases võrku oma pannides, et ikka kätte mõne tindi saab ja mina on selles, et mul oli, see tähendab, isa oli kalamees, ma elasin enne Miidulanes ma sündisin ja seal ma kasvasin üles ja siis selle kalaga olen pisises lapsest saadik koos olnud. Koosalt, sellepärast. Selle kinnistu ja maja, mis aastal see siis anti, see oli 70-ndad midagi? Esialgu ma sain ühe teise krundi, see on seal, ma ei mäleta, mis tee see oli, aga see oli nii kivine. Metsatee kandis seal tagasis kuskil? Ei, päris metsatee pole siin, kus need postkastid on sealt keerab just ära see tee. Ja siis see krunt vabanes just, kui see, kes selle krundi võttis, see vist sai kooperatiivi omale, ei taht seda krunti ja võitsin selle omale siit. See oli 72. aastal. 72 sain rundi ja 75 tulime siia elama. Esialgu ehitasime selle abijoone kuni garaasini valmis ja siis tulime 75 tulime siia elama, kui mul poeg sündis. 75 ja siis tulime siia elama ja siis siia maani. Esialgu elasime siit, 85 või mis aastal me läksime suurde maja, see sai siis nii palju valmis. Valmis, et siis, et algus tegite väikse abijoone, kus elamate nii kaua veetsite. Jah, see just pidi saunaks jääma ja garaasiks ja nüüd ta on meil... Elamiseks tehtud jälle? Jälle elamiseks tehtud ja mul poeg tegi talle üks euro remondi ja enne kui me sisse tulime siia. Aga isakas ja mõnus ju. Enne elas ta ise siin. Ja noh. Ops on see, need majad on, olen ma isegi kehitanud. Kui sa kolhoosi ajal seda tegema hakkasid, siis tulid võlgu ka võtta või kuidas see käis? Seal on mingi kolhoosi süsteem oli laenu peale? Jah, aga mina eriti võlgu ei taht võtta. No, kes see tahab? Laenu, aga no kuigi palju ma vist võtsin, jah, et päris ei tulnud otsasa kokku, aga no siin olid päris head palgad ja ehitusmaterjal ei olnud nii ruus kallis, aga siis sa ise ehitasid ka ja siis pole tullu. Siis pole tullu. Aga ma mõtlen seda, et kolhoos andis siis laenu ja kuidas see käis? Kas kolhoos palgast võttis maha või mis süsteemid seal olid nagu? Surra, ma ei mäleta kõigeti, mis moodi me selle tagasi maksime. Ei, minu mõelest me võtsime ikka pangast laenu. Või oli kolhoos siis? Või ole meeles? Sberbank. Ja ei ole meeles, aga see eriti suur summa ei olnud, aga mingi raha jäi puudu just, et rotem saada. Et saad jah mingid asjad ära, eks ole? Jah, ja siis sai seda, et 86 latsime sinna, siis ta oli ikka poolel ja nüüd enne kui poeg sinna elama läks, tegi ta seal ka põhjaliku revondi, pani väljapoole kõik soojustused ja maakütte sisse ja põrandakütte ja tänapäeva värgi. See seal taga on siis see maakütt jahutussüsteem? See on jah, mingi süsteem, see läheb siin talve vahepeal jäässe ja tulab jälle. See ongi see, mis toodab. Jah, ja muistan maa all niivisi. Muistan maa all ja see maa peal on ka veel osa, eks ole? Jah, võt niimoodi. Aga see töötab ilmselt, väga hästi tehtud. Jah, eks elektrit ikka läheb, aga noh... No see on odavam. Mugav ja kui kodunt ära oled, vanast oli meil see Leedu katel kivi sööga, siis tostas. Siis ei otse, eks ole? Siis oli kõigil see küll, et küla oli tossu täisi küll. Niimoodi. Kuule, Jüri, suure.